Нохчийчоь латта зийча ду дарбане хих. Царах лаьцна дукха аларш, шира дийцарш кхаьчна вайга схьа. Хи, иза дахаран мутт ду. Цуьнца йоьзна ю могушалла, цӀоналла, гонахьара Ӏалам, дийнат, олхазарш, сагалматаш. Таханлерчу программехь масех хи довзийта Ӏалашо ю тхан. Грозненский кӀоштара Коьрти олуш йолчу юьртахь 90-гӀа бӀешарахь дуьйна гӀарадаьлла дарбане Радоновый хи ду. Кху хин коьрте кхехкаран температура 78 ах ю элий. Терках дӀакхетчи а, шелдалаза, мело карош ду хӀара. ТӀаьхьарчу хенахь тайп-тайпана гӀирсаша аьтто ло хих доллург талла. Нохчийчуьра и долуш йолу меттиг лахар тхайгахь а дитина, талламан агӀо Ӏилман дайшка кховдо лара. Хьалха заманахь хаза охьа а догӀуш, хаза курорт йолуш, Россия уггар хаза курорт йолуш, дика курорт йолуш дуьйцуш хезна-кх суна, кхечарна а хезна-кх иза. ТӀаккха и совет Ӏедал тӀедеача, муха делахь иза меттиг дӀа а къевлина, Дала ша цхьа бахьана хӀоттина, къайладаьккхина хир ду-кх иза. Ну, цхьана заманахь хьаладер ду аьлла иза, хьаладер ду аьлла. ХӀинца 2002 годе хьала а даьлла хӀара. Оцу хино бакъдерг бо ала деза, суна операци йинчул тӀаьхьа. ХӀокху хи тӀе вогӀуш, хаза чов хӀума а дарба хилла суна. Цхьа хондроз олуш яра-кх иза. Иза а Дала мукъ лахь, цо гӀоле йина. Дукха-дукха уьш, дукха адамаш догӀуш, хаза дарба долуш меттиг ю-кх хӀара. Вуьш догӀу Веданара, Гуьмсера, кхуза ца догӀуш адам хилла а дац, дукха адам, Теркал дехьара. Дарба ду-кх хӀара, дарба. Адамашна чӀогӀа пайденна ду-кх хӀара. И мехий, и таблеткаший, и хӀумаш. Адаман ловш хӀумаш ма яц уьш. Ну, ца лелийча ца долу-кх иза. 1849-чу шарахь уггаре а Къилбаседа Кавказан тӀом марсабаьллачу заманахь кху юьрта схьахьажийна хилла Соьлжа-ГӀалара лазартнера дархой. Цу дуьйна кху хих дика эцна нах дукха бу. 1896-чу шарахь Лейб Лоьрана Реммерт Адольф Александровичана тӀедиллар дина хилла хӀокху дарбане хиш тӀехь курорт схьаелла аьлла. Шен заманчохь уьйтӀахь довха хин чухчаре а йолуш, бассейнаш, масех чу вижа айма а, йоккха фонтан йолуш, эпсарийн зударша а, доьзалша а садоӀуш меттиг хилла ю хӀара. Ширачу кехаташ тӀера схьа вайга схьакхаьчна хаам бу, кху хи тӀехь 1914-чу шарахь 8000 адамо шайн могушалла меттахӀоттийна аьлла. Цу курортах йисна эсалш вайна гуш ерш ю. Хьан эр ду, цхьана заманчохь кхузахь инзаре адамо шайн могушалла тоеш хилла аьлла. Амма дерг долуш ду. Вай тешна ду хӀара меттиг куьйге эцна волчо, историца боьзна болу хӀара хӀолламаш буххеза дӀа а ца хьокхуш, юха меттахӀоттор бу аьлла. Кху кертахь садоӀуш хилла ву оьрсийн литературан классик Толстой Лев Николаевич а, цуьнан доттагӀа Мисирбиев Садо а. Толстой шен ненайишига Ергольская Татьяна Александровне яздинчу кехаташ тӀехь ду, кхузара хиш Пятигорскера хилла а дарбане лоьраш ду аьлла. ХӀара баккхийчара ма-дийццара, шайн гинчара дийцинарг дийцича, хӀокхахь фонтан хилла. ХӀара хӀинца маккхал жима ю хӀара. ХӀара ша тӀаьхьаяккха ю. ХӀокху йолу довха хи тӀера хӀокху йолу чу а догӀуш, хаза нормально фонтан хилла хӀара. Шайн хьал долу нах, шайн военныйнаш, шайн семьяшций хьа а богӀуш, са а къоьллуш кхузахь. Зама хилла-кх хӀара шен зама. Бани санна цхьа шайн са а доӀуш, тӀаьхьа шайн хӀокху Ӏа а Ӏаш иштта меттиг хилла-кх хӀара. Дукха дерш кхузахь шайн квартирашкахь Ӏийна нах, тӀе баьхкинарш буй. Дехьа лахахь парной хилла, хӀокху шу буш, охьабоьлхуш, шен ступенькаш долуш меттиг хилла-кх хӀара. ХӀинца санна ца хилла цу хенахь. Хила ма-езара хилла ю-кх хӀара. Совет Ӏедал тӀедеача къайладаьлла хӀара хи, 2002-чу шарахь буро тоьхча юха гучудаьлла ду. Арсалханов Ӏадлана Делан дуьхьа мела аьлла хӀара меттиг а цӀинйина, шийпаран керт йина, зударшна а, божаршна а шайн-шайн де а хӀоттийна, цхьа низам лелийна. Ткъа иза хӀинца воккха хилла, чохь висна, ма-хетта битамехь латто ка ца долу. Делахь вай тешна ду шо далале хӀара меттиг дукха хаза нисъелла, нахана пайде йоьрзург хиларехь. Кхузара девлча, Гуьмсан кӀошта дахара тхо, цигахь дукха хьалха дуьйна наха пайда оьцуш дуьра хи ду аьлла. Тхо сурташ дохуш дӀасахьийзачу юкъана цхьа жима стаг веара тхо санна, хӀара хи наха дийцарехь девзийна. Хьайн дарбан хӀуш дуй ахь? Аса жилочкин дика бу бах. Аса дуьххьара хӀуш ду, наха муьйш терен ду. Ахь эхь ма ле ахь? Меллам дац. И аьлла хьажа веана ваха вуй? ХӀаъ. Дала дарба дойла хьуна. ХӀара хи схьадогӀучу коьртехь баш довха дац элий, тхан некъ гойтург Абубакаров Хож-Бадис дуьйцу ша жима волуш хиллачу хин горах ду аьлла хӀара. Совет Ӏедал тӀедале хьалха цхьа англичанаш буро тоьхна даьлла ду алара баккхийчара. ТӀаккха нефть даккха дагахь тоьхна хӀара буро, делахь хьан хи даьлла кхокхара, тӀаккха кхокхара хӀара Ӏаддайтина, кхечанхьа бевллаш лакхахьа шайн нефть даьккхинера цара. ХӀара хӀинца хӀора ша долчохь хӀокхахь дацара, иза жима дехьо лакхахь дара. Иза хӀара цхьана пхеа тӀера ду хӀара. ТӀаккха и дехьарний жима хӀокхул довхо а дара хи. И хӀокхахь и цхьа ракетанаш тоьхначу хенахь, иштта землетрясение хиллачу хенахь, иштта дӀадаьлла и хи. ХӀара юха хӀокхахь хьаладаьлла. ТӀаккха хӀинца иштта хӀокхе труба а хӀоттийна, хӀун кхин чохь дуьйцуш иштта лелаш дац, наха шайн дарбанна шишан чохь, канистри чохь, хӀуман чохь шайн вара дӀакхоьхьуш ду хӀара хи. ТӀаккха тӀе а вогӀуш, шен дезачу хьаэца а оьций, хӀинца гира-кх вайна иза тӀе а веана стаг, и шен хи эца дӀавоьдуш. Иштта даима денна дӀаоьцуш лаьтташ ду хӀара. ХӀонца дукха дарбанаш ду. ТӀаккха состав хӀун ю, иза бакъдерг дийцича, и ца хаьа суна, серный хи олуш дара хӀара. ТӀаккха тхо кегий долчу хенахь, хӀонца зударий бахка а боху, юьртара зударий хьа а боху, иштта егга аре шайн и хӀара йиттина хӀуманаш юй, уьш дӀа а ухкий, оцу коьллаш тӀехула шайн хӀуманаш дӀа а ухкий, хӀуманаш юьттуш. Цхьа а саба а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, хӀо чохь хьа а эцна, шайн кейс цхьа а боги чохь хьа а эцна. Эцу чохь йиттичхьана, хӀинца вай цхьа готта чӀогӀа ю бохуш йолу порошокаш юй, оцарчул чӀогӀа цӀена, бедар цӀанъеш, оццул цӀена хӀара хӀума дара хӀо хиций. Махкахой, вай дӀаоьхуш долу хих аша пайда эцале цхьа дехар дара. Лоьрех цкъа дагадевлий бен, кӀаргделлачу лазаршна хӀара хи ца леладар. Кхетош хила веза, дегалазарш, цӀе ца йоккху цамгарш, лакхара давлени, сахар олуш йолу цамгарна, иштта дукха ю-кх уьш лоьрийн Ӏуналла оьшуш. Вай хиш кхочуштеллина дац, цийций бен уьш долу меттиг нахана дӀайовза а ца йолаелла, ларлуш хила, кхерина нана ца йилхина олура-кх баккхийчара. Желудокана, язва желудка егга, хӀокху ойла ву, цхьа накъост даимар молуш ву иза, тӀаккха шен желудкана дарба дина, язва желудка яра шен, иза цунна дарба дина цо хӀокхо бохуш. Иштта и дуьйцу. ТӀаккха хьан цхьа дегӀа тӀехь хадийний, лазийний чов юй, открытый чов хуьлу-кх иза цӀий даьлла. И чов хӀара хи хьаькхча чӀарххула цӀена вара, шен кхадийна даккхула дӀайоьрзу кхан иза. Чам дуьр бу хӀокхуьнан, хӀа? Иштта дуьр хи, цундела олуш ма ду хӀокхунах, юьртахь дуьр хи аьлла цӀе а яхана ду хӀара. Тхо кегий долчу хенахь, йоккха айма а йолуш. ТӀаккха эца айми чохь кегий бераш, тхо тхаьш ду хӀо чохь лийчина. Цкъа а и вай хӀинца цхьа кожный заболеванеш олуш хӀума хуьлу-кх, хӀо чохь луьйчуш долчу беран цкъалле цкъа цхьа а и цамгар ца хилар. Цхьа сурхаш юьйлуш, я цхьа кӀандар юьйлуш и хӀумаш дуй, цкъа а оцу берашна и хӀума ца хилар. Дуккха а ю хӀара долуш долу шен кӀезга хьалдолуш долуш, и чохь, хӀинца хӀокху хӀара йоккха айма хӀоттийна хӀокхо. ТӀаккха иштта жимма хӀара тайина, хӀара цхьа битаме ялийчахьа, цхьа дегӀан хи карза луучунна, шен дегӀаца цамгар йолчунна, иштта чӀогӀа аьтту болуш хир дара хӀара. ТӀаккха бакъдерг дийцичахьа, хӀокхе буьйсанна тӀехь схьа а оьхуш шайн хи оьхуш. дийнахь, буса даим нах бу кхузахь хи дӀакхоьхьуш, хьокъехь дарба оьцуш. Хожа Баудис жимчохь шаьш лийчина баьхна метте хьовса тӀедахара тхо. ШолгӀа тӀом болуш къайладаьлла хи юха гучудаьлла карийра тхуна. 5 метр кӀорга ора чохь кхехкаш бух дуьйлуш и гича, цхьа боккхачу хаамна тешнаш хилча санна, хазахетарца хьийжира тхо дехха. Гурахь лехарх ца карийнарг Ӏаьнан тӀехь кхаъ хилла бух дуьйлуш го. Цхьа шо далахь хӀара кӀаг буьзна гур бу, дукха наха пайда а оьцуш. ТӀаккха вовшийн гена а доцуш, мала а, чу вижа а шинхьа дуьрхи хир ду. Кхузара девлчий, Шара кӀоштара ЦӀесулучу юьрта хьаладахара тхо. Цигахь ду вайн нах цӀера арабахале дуьйна пайда оьцуш цхьа тамашийна дарбане хи. Хино шура еттайо олуш хезний шуна? Дера шайн бӀаьргашца и ган аьтто хир бу, нагахь санна Умаев Мухтар волчу шу долхахь. Иза а, цуьнан хӀусамнана Рукъият бен кхин вахархо вац ЦӀесахь. Шаьшшинна дохнашца а, наггахь хьалдолучу кӀентан а йоӀ берех ирс оьцуш деха и шиъ. Гонахьа мохь ала, кхин санна доьӀа дегӀ доцуш. Делахь дарба ца хир, нах ихуш, когаш чу борка, иштта дарба хилла шайна бохуш, суна-м дика хила яр ду хьуна. Мелча а дика ду яр хи. ХӀунда аьлча хьан кийра жума тӀулг хӀума хьалха-м ду хьуна, хан а ца ховш, ас охьа чухула а Ӏена со. Яр хи, цо чайна ду хьуна, ахь чайн даьккхича. Дотта до цо, аш шура тош сразу йоту, важа хӀун ю ян ду хьуна. Кофе тосахь йоту яхо. Ну, дарбанна ду бохуш, дукха нах ихам иху кхуза. Кхунах суна тара 30 хир ду, дукхах дацахь даже. Жижиг кхеркош ца хилла хиний, хьалха а ца хилла баккхийчара. Цара олуш хазан яра суна. Ну, хьаста иштта баьркин кегий нах шайн жижиг кхеркина, Ӏан бовла кхуза. Жижиг ду хьуна, къена хилла шайн аьлла. Къена муха хилла бо, суна-м хан хера, царна ца хера. Цара кхеркайна, яй чорпе чекхбаьлла шайн бо шолгӀа даьккхича. Ас боху дина, овла ЦӀесеркера дӀа а ваьхьна, ЦӀесерке гӀой хи да шайна. Яр ду хьуна, иштта специально дарбан хи ду, яр иштта жижиг кхеркуш хи дац яр. Иштта кхеркайна, юха кхеркайра шаьш бохуш цара ду хьуна. Иштта хьалха баккхийчара сайн дас дуьйцуш хазанера суна, иштта жижиг ца кхерка, кхеркош дац бохуш. Иштта хи дарах ду хьуна, ду, яр хи ду кхуза иштта. И хи теллинчара дуьйцу, ЦӀесахках эделла дети а, 27 химин дакъалга а ю аьлла. Кхузарчу хих и тайпа тамашалла хаийча, Пятигорск гӀала хи толлуче къахьам эца дахьийтина ду ЦӀесахка масех шо хьалха. Оцу хи тӀехь курорт еллал дарбане ду аьлла, дуьхьал жоп деана вайна. Цицерона истори да ву олуш волу Галикарнасский Геродотан шира тептарш тӀехь яздина ву гӀажарийн цхьа паччахь, Пире олуш. Шен заманчохь чӀогӀа буьрса а, майра а хилла ву олуш ву и. Хууш ма-хиллара, бахаман хьогмо даим вовшах тисдаларш а, къийсам бохь, ткъа и санна долчо буй тӀаре дина цхьа Ӏаш наггахь вер-ваккхар а дужу. ТӀемца араваларо адам чӀогӀа зоь. Беттанашкахь, шерашкахь цӀа ван йиш йоцучу эзарнашкахь эскар дузо а, хи латто а дезаш хилла ду. Пире паччахь чӀогӀа ира хьекъал долуш хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вара олу. Цо шеца тӀеман-некъа а дети пхьегӀаш хьош хилла. Царна чудоьттина хи цкъа а телхаш дац. Ойла йича, ЦӀесахка дети кхабан чуьра охьаоьхуш санна, цкъа а телхаш доцуш ду, хаддаза нахана пайда а баржош. И тайпа хиш вай мийларо дой техьа къам, тӀах аьлла каде. Вай лаьцна долу Ӏин, ЦӀеси Ӏин ду хӀара, ХӀимара хьаладолуш ду хӀара, ЦӀеси аьхка, Шара органах кхеташ ду аьрру агӀор. 8-9 километр деха ду хӀара Ӏин. ХӀара кхузахь, хӀара хӀун ду кхузахь лаьтташ дерг? ХӀара хи, ЦӀеси аьхка чӀогӀа дарба дина долуш ду. Хьалха дуьйна, валай дайшкахь дуьйна, хӀокху дарба дуй хууш. Кхузара арабевлла нах, кхузара ЦӀеси Наурский районехь, кхечунна Ӏаш бу уьш, кхуза хьала а йохуш, кху чохь лийча а луьйчу аьхка, хи чу ховший, ваннаш принимать деш, меттигаш ю кхузахь. ТӀаккха с научной точки зрения аьлча, цхьана 7-8 шо хьалха вай нохчийн пачхьалкхан университето Пятигорский институт курортологии ахча пенсийс дина, оцу агӀор, хӀокху ЦӀеса аьхка аьрру хьакхеташ хи ду, цуьнга дийцинера и. Цигара 26 хи а даьхьна оха, цара баттахь анализ яьккхира цунна. Анализ яьккхича, 26, 27, 8 ю, хи элемент ю цу хи юкъахь. Внутреннее, наружное применение, энаш тодеш, кхидӀа тодеш, аьлла, деана кехат ду университет научный отделехь. ТӀаккха хӀокху хих кхеча, кхеча 24 источник ю, шовданаш, цара латтош ду ЦӀеса аьхка. ХӀара чӀогӀа дарбан хи ду хӀара ду. ХӀокхуьнца а ду, энашний, меллачу кийлара угбашошший, хӀокху хиза долу дарбанаш хӀинца талла ма бохку, кхаччалц болуш бина бац кхунна, бан безаш бу кхунна кхин хила. ТӀулгех дарба деш, литотерапия олуш цхьа дарбане агӀо ю, 21-чу бӀешеран медицина ю олуш. Монголаша а, китайцаша а, индуша а и тӀулгаш дохдеш, юха шелдеш, синлазаршна а, цхьацца цамгаршна а леладо. Хаддаза малхо дохдеш, догӀано тӀадеш, Ӏохкучу вай ламан тӀулгех масеца бевр бара уьш. Тхо машенахь далош веана Ӏусман ца Ӏевели, тӀулгийн Ӏаламатах цецваьлла, уьш толлуш го дӀо геннахь. Кху чохь санна чӀогӀа дукха тайп-тайпана тӀулгаш долуш меттиг атта хир яц Нохчийчохь. Кхузахь эчиг ду, серный колчедан ду, можа тӀулгаш кхаьчна эчиг ду. ЧӀогӀа дукха долуш кхузахь. ТӀаккха диабаз аьлла тӀулг бу кхузахь. Диабаз — это изверженный горный порода ю иза, магматический. ТӀаккха алунит ю, базальт ю, гранит ю. Юха хи чохь вай ма-аллара, растворённый ионный дети ду, серебро. ТӀаккха хӀунда ду аьлча, и хиш хьадуьйла долу лам буй хьуьлига, и шаберг лаьтташ бу иштта оцу металлашах. Палладий группа а ю цу юкъахь, иштта анализатор царний хьаьжча, дукха чӀогӀа металлаш гойту кхуза тӀулгаш тӀаккха. ХӀара мрамор бу, мрамор тӀулгаш ду кхузахь гой шуна хӀара. Иштта хила балаза бу хӀара бакъдерг аьлча. Мраморизированный известняк олуш берг бу. Доломит, силюнит, иштта разный тӀулгаш ду кхузахь. Тайп-тайпана, бес-бесара тӀулгаш дукха ду кхузахь. 25, 30, 35 тайпана тӀулг, шен содержание йолуш тӀулгаш ду кхузахь. ТӀаккха кхузахь Ӏаш болу наха кхуза тӀулгех, хӀокху хи чу тӀулгех шайн цӀенош деш хилла. Цундела оцу цӀено дита цу чохь пеш ма латийла. А тӀулг болх беш цо цхьа жимма выделять йо параш, и параш адаман пайденна хилла. Цундела нах дукха беш хилла, онда хилла, могуш хилла, кхузара хӀаваъ а цӀена ду, тӀаккха цӀенниг, диканиг яам юуш хилла, тӀо, кӀалд, нехча, горный жижиг, бецаш, массо а бецаш евзаш хилла. Иштта ду хӀара ЦӀесин Ӏин. Даккхий а, кегий а чхьераш керчош, охьадогӀу ламан хи исбаьхьа доьду, бердашца сатара лоьхуш. ХӀара аре южучу тайп-тайпана бес-бесара Ӏохка тӀулгаша а яржайо хьаьвранийн хьо. Гонахьара Ӏаламо а, хин цӀоналло а, тархашца маршо къуьйсу мехаш а дахчош хилла ду ламанхойн дегнаш. Тузуш хилла ю доьналле амал. Вайн баш ойла а ца йо, мел хазачу даймехкан дай ду вай. Чомехь долчу шовданаша а ма воха хаддаза кху лаьмнашка цхьа. Хетарехь, мало ца еш, и дарба лаха вайн гуьнахь хилчхьана, ша йолу химин дакъалг декъахь йолуш долу хиш шуна дӀадовзийта кадели тхан. Шен махкахь вахар а, шен махкана вацар а сийлалла хеташ баьхна дай Ӏовдал ца хилийла замано гойту. Сайн даймахках хих верстар вара ша, элира бах цамгаро де эшийна цхьана воккхачу стага, Казахстанехь чиллан баттахь лайх тоьла а яьккхина, цу чохь дӀатарбеллачу доьзале. И хи хьенан хиларна билгало яц и, шен цӀа токхе хетар ду. Кху махкахь хьега ма вуьсийла цхьа а. Мохк а, мотт а, вай къоман адамаш мел ду, вай къе дац.